srpskoga plemena, kroz minule dane i vremena, zastupnica pravde i istine, vječna zublja vječne, sveta manastirska zvona, svjedok našeg pada i uspona, budni čuvar našeg pregalaštva i riznica čojstva i junaštva. Car pjesnička nek opjeva ruka iz Dapsića planinskoga luka, pa da ovom junačkome sinu srpski guslar iznese bratstvo Ćorac iz sela Dapsića, dičnog mjesta iz Vasojevića, crnogorske nahije krvave, vazda nosi lor srpske slave, jer nemaše mrlju na obrazu, nosu vazda crnogorskom knjazu, bili tvrda neprobojna brana, od Turaka vjekovnih dušmana, a vazda su na zov ratne trube osvajaču pokazali zube. U Dapsiće dična Lozanjina nosi biljeg časnih domaćina, vazda im je krsna slava bila, arhanđela svetog Mihajla, a kraj njega visi od iskona Aleksandra Nevskoga i
Srbin prvog reda, koji hrabro smrt u oči gleda. Bezbrojna je gazio poprišta, al ga nije uplašilo ništa. No je sabljom bezbroj turskih glava podsjekao na polja krvava. A Omer paša krenu s dušmanima, od Komova do Bistroga Lijema, da umiri crnogorsku bunu i da sprži Nemanjića krunu po fermanu Hamida sultana, pa udari s nekoliko strana. No ordija srpska slobodarska nadanja im osujeti carska i potuče u više bitaka razjarene bujuke Turaka. Selim paša kraj grada Berana, po naredbi doprije sultana, Vacojevo pleme da sagorije i da slomi ponos Crnoj Gori. No u tom boju kod Rudeša ukrpliva turski leš do leša, jer je vojska Vukovog Miljana porazila ordiju sultana. Da pričaju svecu Muhamedu za svoj poraz i srpsku pobjedu. Među mrtve Turke Selim paša jedinca je Miralaja naša, pa kroz suze reče sine mili, platit će mi kaurski katili, pa na konju udapsit će bano, da namiri neprebolnu ranu. Tu nalježe na dva ćora s brata, koji sjede kolibi pred vrata. Posle bitke sjeli da počinu, kada slomiše silu dušmaninu. Ivan Ćora Selim pašu gleda, misli da je došao da se preda. No mu sumnja pade na pameti, kad se
sudbina. Luksemburski Ivan ne uplaši, no na biljeg stade selim paši, a otac grabi siravu toljanu, da odmjeri sa krvnikom snagu, hrabri kurjak sa divoskom snagom, kao munja manu sa toljagom, pa šur srela je potkonja, na ledinu mrta pade s konja, pa se desi što bi narod reka, ni zemlja ga živa ne dočeka. Selim paša steče moći slavu, a sad leži u pjenu krvavu, no kad mu se duša ne buvinu, sultanima saopšti istinu, da još srpstvo obilića ima u dolini pelahovitog lima. A otkako je vakta i Zemana, nije bilo takvoga megdana, ni Srbina ima Crnogorca, bastadura ko Ivana Ćorca. Sa Toljagom megdan da dobije protiv paše turskog seratlije. Ćorac Ivan u prve je stiza, gdje se Srbin na oružje diza, a i ponio u bezbroj bitaka dično zvanje besmrtnog junaka. A ovaj soko sablja od čelika, sa jatom je svojih bratstvenika. A vazda hrabro na poprište stiza, gdje se Srbija